Тани таиз ортчемын луккеч, кык пытьы со пала мынэ. Таиз тоже луккеч, со лыктэмын татӥ, котырскемын но тӥе мынэ. Вот тазьы пытьыосты лыдъяськом. Кӧня милям маршрут вамен пытьы потэмын. Тазьы котькуд ар инкуазез утёнъя министерствоысь инспекторъёс нюлэсъёсты котыръяло. Трос иськемъёсты ортчо. Туннэ эскеронъёслэн кыкетӥ нуналзы. Толон соос вуж пытьыосты ӵушылыса ветлӥзы. Уй ӵоже Якшур-Бӧдья ёросысь Гожмувыр гурт палась сикын ӧнерчиослэн куасэн ортчем пытьыетӥзы пӧртэм пӧйшуръёс калгиллям. Котькуд охотничий хозяйствоя ми лыдъяськом, кӧня охотничий сезон куспын яра кутыны койыкез, кыр парсез, вань установленный нормативъёс, ми соин ик котькуд ар кулэ ортчыны учётъёс, котькуд ар кулэ лыдъяны соослэсь лыдзэс. Кылем ар лыдпусъёс верало: койыкъёс, балянъёс йыло, ӟичыос, кыр парсьёс, кунеос огкадь возисько. Огмында ик лыдзы улэ косуляослэн, соосты кылем даурлэн пумаз татчы вайизы вал. Солы асьмелэн лымыос секытэсьгес бызьылыны уг сёто, и вань балян, и балянлы со кутыны туж капчи луэ. Сэре бен али мась кыдёке ветлонэз деревняосын но, калгись пуныос но туж трос, калгись пунылы но кутыны сое кема ик ӧвӧл та мур лымы вылтӥ. Лыдъян-чотан кык толэзь ӵоже мынӥз. Ӧнерчиос 12 сюрс иськемез ортчизы. Туэ эскеронъёслы йылпумъянъёс лэсьтэмын ӧвӧл на. Матысь нуналъёсы ини вань учётчикъёс материалзэс министерствое вуттозы, отын анализъёс лэсьтозы. Соосъя тодмо луоз, кӧня созэ яке тазэ пӧйшурез вуоно сезонэ ыбыны лэзёзы. Руслан Нуриахметов, Светлана Добрякова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ага, ну, давай.